Квез хвашгелди, сафагелди, чаз мугьман яз атай дустар, пара кьадар шад я квелди, рикӀе аваз къени къастар. Гьуьрметлубур, къенин чи мярекатдал гзаф мугьманар атанва. Абурукай яз Агъа СтӀалрин юкьван мектебда кӀвалахай ва алай вахтунда ял язавай лезги чӀалан тарсарин муаллим Махмудов Рагъиб Нажмудинович. Хуьредин ярар культурный центрдин иштиракчи, хуьруьнви, бажарагълу шаир Саидгьасанов Сажидин Саиджамалович. Агъа СтӀалрин юкьван мектебда кӀвалах авур урус чӀалан тарсарин лайихлу ва алай вахтунда ял язавай муаллим, шаир, Гьажимегьамед бубадин чӀехи хва Дадашев Рамазан Гьажимегьамедович. Агъа СтӀалрин юкьван мектебдин лайихлу муаллим, шаир ва гьуьрметлу инсан Агьмедова Нафисат Абусаидовна. СтӀал Сулейманан музейдин кӀвалин директор, Агъа СтӀалрин юкьван школадин мектебдин муаллим ва шаир Стальская Лидия Мирзеюсуфовна. Гьуьрметлу инсан, Агъа СтӀалрин мектебдин тарихдин тарсарин муаллим Агьмедов Азиз Абдулнасирович. Агъа СтӀалрин мектебдин директор, хъсан инсан Махмудов Феликс Агъамирзоевич. КӀелунин рекьяй Агъа СтӀалрин юкьван мектебдин директордин заместитель Абдулмежидова Фаизат Абдуселимовна. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу чи муаллимар ва гьуьрметлу чи балаяр, аялар. Ингье чаз 23 лагьай феврални мукьвара жезва. Им чи Ватан хуьнинбурун лайихлу сувар я. Амма инал лугьун лазим къведа, цӀинин 2020 лагьай йис иллаки кьетӀенди я. 9 лагьай майдиз чна Ватандин ЧӀехи дяведин гъалибвал 75 йисан юбилей екъин ашкъидивди къаршиламишда. Саки вири дуьньядин халкь и йикъал вил алаз акъвазнава. Гъалибвилин и еке сувари чун вири шадни авуна ва пашманни. Тек са чи Сулейман-Стальский райондай тамам 1300 касдив агакьна дяведа чи инсанар телеф хьана. Чи Агъа СтӀалрин хуьряй лагьайтӀа, 130 касдив элкъвена хкведай кьисмет хьанач. Дяведин цӀун мурцарай хайи ватандизни хтайбур хьана. Абурун жергеда чавай Магомедов Шагьбаз муаллимдин, Шайдаев Нажмудин муаллимдин, Аседуллаев Ферзилла халудин, Магомедов Мирзебала халудин ва гьакӀни масабурун тӀварар рикӀел хкиз жеда. Абурукай чун маса мярекатда рахада. Рагьмет хьурай чпиз. Къе чна Ватандин ЧӀехи дяведа активнидаказ иштиракай, гвардиядин майордин чин къачур Къазимагомедов Гьажимегьамедакай мярекат кьиле тухуда. Гьажимегьамед муаллим чи хуьруьн, райондин, республикадин дамах даях тир. Ада чи хуьруьн мектебда саки 45 йисан къене муаллимвал авуна, аялриз тарсар гана. Райондин къене тухузвай вири мярекатра еке гьевес кваз ада иштиракдай. Амма гьайиф хьи, 2017 лагьай йисуз вичин 97 йисан яшда аваз чи гвардия ветеран, чи лайихлу муаллим Къазимагомедов Гьажимегьамед чи арадай гьамишалуйиз акъатна. Инал за къейд ийиз кӀанзава, алай йисуз вич хайидалай инихъ адан 100 йисни тамам жезвай. Гила за квевай адан экуь къамат рикӀел хкунай са декьикьада виридавай къарагъна акъвазун тӀалабда. Ватанперес ятӀа эгер, фин герек туш цаварал, гуьрчег ая хайи чилни баркалладин крарал. Нубатдин гаф гузва чна Магьмудов Рагъиб Нажмудиновичаз. Гьажимегьамед муаллим гьеле 17-18 йисавай жегьил яз зи рикӀел алама. Чун Гьажимегьамед муаллим яшамиш жезвай мягьледин патав чӀехи хьайи аялар тир. Гьар базардин югъ чна гуьзлемишда. И юкъуз Гьажимегьамед муаллимди алай вахтунда Замруднан кӀвалерин кьулухъ галай майданда пагьливанвилин цӀилер яда. Чун аялар, хуьруьн чӀехибур, гъвечӀибур, къвезуь, жегьил, вири инал кӀватӀ жеда. Гьажимегьамед муаллим чи вилик цӀилинал акьахна, жуьреба-жуьре уюнар къалурда. Чна гьар базардин югъ гуьзлемишда ва чи арада меслятар ийида. Къе Гьажимегьамед муаллим цӀилинал акьахайла, нубатдин нумра тухудай вахтунда парпилакда акьахдай нубат зид я. Мад сеферда вун хьурай. Рагьмет хьайида цӀилинал жуьреба-жуьре къугъунар, уюнар ийида. Адаз цӀегьни ава. Ам иналлай чи Мингьажудинан рагьметлу буба Мустафа тир. Ада чахъ калтугнар ийида. Чиниз, хурудиз гъуьр яда. Чун катда мад элкъвена хкведа. Гьажимегьамед муаллимди цӀилинал ленгер эцигна, ленгерда табуретка эцигна, вичин нумра давамар хъийида. Гьа ихьтин нумраяр адахъ гзаф ава. Чун адал пара шад тир. Килиг садра пагьливанвилин пеше къачун патал адаз чирвал гуда. Ам къугъвада, къугъурда тренер кӀанда я. Куьне, аялар, фикирдиз авача, адан тренер вуч тир? Адан тренер викӀегь, кар алакьдай, вич жегьил тир Гьажимегьамед муаллим вуч тир. Ада вичи вичиз и пагьливанвал чирна. Пагьливанвал ада дяведиз фидалди яргъал йисара, ихьтин яргъал йисара тухвана. Гуьгъуьнлай Гьажимегьамед муаллим чаз муаллим яз школадиз хтана. Чаз чизва адахъ гьам орденар, гьам медалар, кьегьалвилин лишанар пара авайди. РикӀел хкведа зи, тарсунин вахтунда, муаллимар тарсуниз фейи арада, зун тарс авачир са момент жеда. Гьажимегьамед муаллимни а патахъ галай дивандал жеда. Гьадазни гьа арада тарс жедачир. Тарс авачиз жеда. Зун игиз хьана адан патав ацукьда. Адаз за минетда: чан муаллим, чаз ихтилат ая, ви женгерикай немсер гьикӀ вуна терднатӀа, гьикӀ хурук кутунатӀа, суьгьбет авунатӀа кӀанзава. РикӀел хквезва зи са момент, за ваз, Рагъиб муаллим, ихтилат ийида лагьана. Зун ротадин командир тир. Тамун юкьва немсер кьунвай хуьр гва. И хуьре немсер ава. Немсер алай чкаяр чи разведчикди алай-алайвал чирна, чи патав хтана. Чна за зи ротадин солдатрихъ галаз меслят авуна. ГьикӀ чна хуьр кьун лазим ятӀа, гьикӀ и хуьряй немсер чукурун лазим ятӀа. Рагъиб муаллим лагьана заз, адет яз чи солдатрив гвайбур винтовкаяр тир. Амма и сеферда зи ротадин солдатрив карабинар гва. Карабинар гва. Заз чизва, немсерин руьгь автоматчикри тухуда. Яни немсериз автоматчикрикай пара кичӀе тир. Автоматди, квезни чизва, яргъалди гуьлле гуда, душман терг ийида. Зи рикӀел са меслят атана, лагьана рагьмет хьайида. Автоматда гьа винтовкадай хьиз тек-тек гуьллеяр язватӀа, а автоматдин са механизмада гьи вуч ятӀа лагьана заз ма, акъудайла автоматдини, карабиндини гьа автоматди хьиз гуьллеяр ахъайда. За зи ротадин солдатриз лагьана: гьазура куь карабинар, и деталь акъуда. Карабинри яргъалди ядайвал. Чна гьазурна карабинар, меслят хьайивал, гьужумдиз фена. Гьужумдиз фена. Немсериз чакай, чахъай пара кичӀе хьана. Абур гьарни хкатна. Чна есирвиле кьурбур хьана, атӀа дуьньядиз ракъурайбурни хьана. Ингье ихьтин ихтилатар чна ара-ара физ, рагьмет хьайидан суьгьбетрихъ, ихтилатрихъ яб акалда. Аллагьди яргъазрай, балаяр, чаз мад дяве ихьтин къал-къир тахкун тавурай. кӀвалах на кьур гъиле, намусдивди фида кьиле. Лезгистанда гьар са кӀвале тикрар жезва ви тӀвар, дуст, къе. Шаиррикай чи аямдин, хуш я халкьдиз дуст Сажидин. Лайих я лап вини кьилин тӀвар гуниз вун шаирвилин. Гаф гузва Сажидин муаллимдиз. Заз инал Гьажимамед муаллимдиз, рагьмет хьуй вичиз, талукь яз и мярекатдал гьам кьена лугьуз зи рикӀяй къвезвач. Зи мецяй къвезвач. Амма гьа икӀ аквазвайвал, чан алаз, викӀегь яз, и районда кьиле тухвай кьван вири мярекатра дяведикай алакъалу яз кьиле къвезвай кас я, амма главный командующий яз. Заз, зун инал алайбурулай чӀехи я, гьа дяве къарагъай йисуз зун сад лагьай классда авуни куьгьне, исятда детсадар алай чкадал, анал мискӀинлай тир Агъа магьлерин, гьана тарсар гузваз сад лагьай классда аваз, дяве къарагърайла, зун аял яз, и почта алай чкадал, и патахъ Фамилбегбурун кӀвалер алай, армиядиз физвайбур жергеда акъвазарна, рекье тудайла, дяведиз физвайбур тир, лугьузвай тир, фронтдиз тушир, дяведиз фидайла, бесбахтбурун цлахъ агалкьна дидеяр вилин акъваз хьана шехьзава. Заз зи вилерал акурла я, гьабур сифте икӀ башламишзаватӀа. Гьажимамед муаллим, зун аял чӀаварикай хьайитӀа суьгьбетар хьайила, адак и приказ гудай командирвилин руьгь квай. Гьамиша и пагьливанвал Рагъиб муаллимди гьавал ийидайлани, авайди кӀвалер атӀа, кирпичар атӀа чкаяр вирер аваз, цӀилер яна, им фена, ам фена цӀилинна авата-авата хьана, и Гьажимамед аватнач. Куькай жедач лагьана, идакай башламишна. Гьадалай гуьгъуьна ам Кьасумхуьрел мярекатар хьайидайла гьана выступать хьана. РикӀел амукьдай кӀвалах ам я хьи, Самурда еке тир мярекат аваз, са шумуд пагьливанар атана цӀилер ягъайла, им абурукай жегьилди яз акьах кван Гьажимамед, цӀил дуьзва, авачни бушзавани, тӀарамзавани. Им инал экъечӀайла идакай пагьливан хьана. Ида инал трюкар авур кьван абур акурла, вири авторитет атана идаз ихьтин подаркар гана. Гьажимамед муаллимдихъ галаз инал зани 25 йисуз и школада тарсар гайиди я, гьайиф хьи, ведущийдиз кӀвалах чизвач. Ахпа Гьажимамед муаллим санал кӀвалах авурди я ина, ада мукьвал-мукьвал акурла зи рикӀел акьалтна. Гьажимамед муаллим, ваз хейлин медалар ава, ибур цӀарадач, ви палтудал, ви пенжекрал ала. Ну, вахъ документар ава. Гьабур гъилелай хьана, муькуьд хьана, хьайид кьван квахьда, ша за ваз гьабур са ктаб туькӀуьрин. Сада ам дижез хьана, алакь тийиз хьана. Эхир куьруьди за ялна гзаф хьайила, кӀвализ фейила чара хьанач, икӀ са садахъди муькуьдахъди, адаз чарх атайди я, Нурали стхадилай, адаз лугьузвай тир земляк великого поэта, шаирдин земляк я лагьана. Гьа и формада гьада вири документар гъилелай авуна, за ихьтин са жуьреда жуван принтералди и ктаб акъудна са шумуд, и ктаб за, Велик муаллим, квез багъишзава, аватда. Аманат хьиз. Адалай кесела за пуд стӀалрикай ва и пуд стӀалдиз атана вири, санлай ирид хуьруьн СтӀал Наме лагьана тарихдин ктаб акъудна, а тарихдин ктабда женг чӀугунвай Гьажимамед муаллим ва масабурун, са хейлинбурун шикилар, вирида яз хьанвач, ну, вири анатӀуз за а ктабда къалурнава. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзавай гаф ам я хьи, Гьажимамед муаллим кьиляй-кьилиз азабдик, азиятдик яшамиш хьайиди я. Адан бубади къасабчивал ийизвай тир. Гьавайдини къасабчивал авурлани ана, арабир чпиз як агакьар тавурла, идаз гьарай-гьурай ийизвай тир хуьруьн кьилел алайбуру, муькуьбуру. Гьажимамед гзаф четинвилелди яшамиш хьайиди я. Гуьгъуьна армиядиз фена, гьанани четинвилер акуна, армиядай хтай вахтунда гьам мад атӀанз офицерриз рахкуриз кӀанз, тхварар, аялар аваз, муькуьд яз, и азабдик кваз, ятӀани Гьажимамед муаллимди вичин тӀварцӀелди, вичин гьунарралди хуьр баркаллу авуна, вичин краралди район баркаллу авуна. Гьажимамед муаллим са шумудра къецепата гьукуматра феначтӀани, и чи СССР-дин гьукуматра фена хтана, заз армиядай хтана мехъерзавай вахтунда зи рикӀел алама, гьада хкадардай кьуьл ийида, гьада вахтунда кьуьл садавайни жедачир. Гьада чна атана са сеферда Дворец культурыда кьуьл затӀ ийиз туна. Яни Гьажимамед муаллим зирек тир. Хъсан рикӀ авай, хци рикӀ авай тир, вучиз лагьайтӀа гила атӀа дяведин вахтара гьар вичин кьилин чара ийизвайла, гьабур муьтӀуьгърун, гьабур кьиле тухун, женг чӀугун, адалай къецел ада интендантский службадин ам тир, хуьрекар гьазурна кӀанзавай тир, муькуь тир, гьа цӀу-вацӀу ара-ара ада зегьмет чӀугурди я. ГьакӀ хьайила, чна гила вуч лугьуз жеда, Гьажимамед муаллим кьенвай туш, ам чи арада амаз мад я. Къуй чи акъвазнавай несилдиз хъсан рагъ алай цав, ислягьвал, булвал, техилдин, халкьдин арада гьуьрмет хьурай, дявеяр мад хьун тавурай. Сажидин Сейдгьасанов, гвардии майор Казимагомедоваз. Аял чӀавуз са экв такур вилериз, хажалатар кӀватӀ жез фенай гьуьлериз. ГьакӀ ятӀани вун цӀилинал кьуьрериз аквадай чаз пагьливан яз капитан. Бедбахтвал чи атай чӀавуз ватандал, вири вегьез гьазур хьанай душмандал. А женгера цӀаяр канав и чандал, машгьур хьанай къагьриман яз капитан. Душманар терг ийиз яргъал рекьера, шадвилер тас хьанай халкьдин рикӀера. Шумудра хер хьанайтӀани женгера, къалурнай на вун кӀубан яз капитан. Заз бахт хьана квехъ галаз сад кӀвалахдай, вун аялриз чирвилер гуз алахъда. ХьаначтӀани жегьил вахтар дамахдай, аквазва вун чаз хъсан яз капитан. Шарвилидин неве яз. Шарвилидин неве яз, чешне хьайи чаз, кӀан я рикӀиз гьамиша вун сагълам акваз. Мадни экуь ишигъ гуй ви уьмуьрди ваз, игит кьегьал, къагьриман Лезгистандин хва. Вун хьанай са пагьливан, къуват виридан, тӀурфан Хурасанихъни гун тийидай ян. Телефнай на имансуз вагьшияр гьикьван, игит кьегьал ватандин, Лезгистандин хва. Акъатдалди хиве кьур метлебар кьилиз, фенай хуруз душмандин кичӀевал течиз. Къуллугъ авур ватандиз, гьам диде чилиз, игит кьегьал ватандин, Лезгистандин хва. Хушбахт уьмуьр, ислягь дуьнья гьар юкъуз квез кьисмет хьурай. Чи виридан мурад я хьи, куь кӀвалера гьуьрмет хьурай. Гаф гузва Дадашев Рамазан муаллимдиз. Къе зун пара шад я, и чи бубадин ихьтин югъ рикӀел хкун. Завай лугьуз жеда, им са зи буба хьанвач, им чи вири хуьруьн, райондин буба я. ГьакӀ лугьунни атай ксар я, чи виридан буба я. Буба Гьажимамед муаллим сифте Агъа СтӀалрин юкьван школадиз гьахьна, ана ирид лагьай класс куьтягьзава. Ахпа ам ирид лагьай классдилай гуьгъуьниз хуьре школа авачиз кӀелдай, Кьасумхуьруьн школада давамар хъийизва. Вич ам 1920 лагьай йисуз чи Агъа СтӀалрин хуьре кесиб лежбер тир Къазимегьамедан хизандин дидедиз хьанва. Ахпа Кьасумхуьрел кӀелдай вахтунда инал ихтилатар авурла, Сажидин муаллимди лугьун авуна, саки ирид лагьай классдилай башламишна ида сифте хуьре пагьливанвал авунва. Ахпа Кьасумхуьруьн школадани, гьанани яна ида цӀилер. Салам муаллим лагьана райком комсомолдин секретарь ава, Салам муаллимдин гададин свас ама исятдани, Селимова Саимат лагьана, школада завуч. Вот, гьабуру им, лагьайвал, фестивалдиз тухузва Магьарамдхуьруьн Тагьиркент аниз. Ина мад Сажидин муаллимди лагьайвал, адан еке агалкьунар хьана, гьана сад лагьай премия гузва идаз, гьа девирда 125 ман пул, пионерский костюм ва и памба гуьлуьтар. Отрезка гана. Отрезка гана. Вуч фидайла, и чи, рагьмет хьуй, Зелиха мумади вичиз са питикни ганвалда, ават турай лугьуз, цӀилин. ЦӀилин. Инлай ахпа 10 лагьай класс куьтягьайла, им добровольно физва армиядиз. Дявеяр башламишдалди. Акъатзава им сифте и Азербайжандин Къусарилдай КцӀар лугьуз чна гьана полк аваз, ина командир отделения жезва идакай. Гуьгъуьнлай са вад-цӀуд кас ихьтин, юкьван образование авай, кӀелнавай ихьтин зирек аялар ракъазва Грузиядиз, Махарадзе шегьерда кӀвалахай Телавский военно-пехотный училищедиз. Ускоренный, тади курсар ялда, халкьдиз, дуьньядиз хабар авурда, немсери чал вегьезвайди. ГьакӀ хьайила ибуру гьазурзавай тир ихьтин кадрар. Ина ругуд вацраз кӀелзава, ахпа ина ида отличием куьтягьзава, амма училище вичизни лейтенантвилин чин аваз ина къвезва. Авайди даже сержантар, младший лейтенантар гзаф къвезвалда, ну, вичи хъсан ахкана, вич зиреквал аваз. Инлай идан башламишзава дяведин кар. Башламишна Бесландилай, за инал кьилди акъваздач квез, гзаф шегьерар азадзава, вирида чизвайди я, куьрелди эхир Берлиндал кьван физва им. А Берлиндал фидалди са вакъиа за квез ахъайда, вири ам кхьин авунвай, за ам кӀелдач, Новоалександровск лугьудай чка, виликдай станица ялда. Гилана чӀехи шегьер хьанва, Ставропольский крайдин. Гьана идан ротади сифте яз освободитьзава и станица немсерикай. Хеерни жезва чал. Ахпа гьана идаз, следующий, значит, старший лейтенантдин звание гузва, ахпа ида башламишзава мад и вичин женгинин рехъ. Вот. Ахпа гуьгъуьна квез чизва, за сразу лугьун, са шумуд йисаралай 70 йис дяведин гъалибвилин отмечатьдайла, и Гьажимегьамед бубадиз чи Ставрополь крайда ша лугьузва, хтанва тебрикдин чар. Ина еке, ихьтин, абурун ваз расходарни авуна, шалнавай ветеранарни авурда. Ну, им гьана яз исятдани почётный гражданин гьа шегьердин. Ругуд касдикай сад им я. Гьа шегьерда. Ахпа ихьтин абурни хьана, гуьгъуьна Берлиндал фейила ида кхьизва вичин тӀвар, вот, вирида хьиз, ана кхьизвалда, вичин са цӀивин гьахьтин кайи чӀулав абур гьатна гьанал, гвардиядин капитан Казимагомедов Гаджимагомед от Дагестана до Берлина. И гафар тунал вичи цлал. А дяве куьтягьзавайди Прагада, Чехословакия шегьер освободитьда. Дяведилай кьулухъ хквезва хуьруьз, куьрелди лугьузва квез, жегьил гада яз, ахпа четин девир тир, школада кӀвалахзава, сифте военный тарсар, ахпа физкультурадин, гуьгъуьнлай им заочно гьахьзава пединститутдиз Махачкъалада, исторический факультет, гьам куьтягьнавайди. Вот. 45 йисуз ида тарсар ганва и школада. Виридаз чизвай тир, гьуьрмет авай тир, аялризни кӀандай гьам. Вот. Ада тарс гудайла, ам хьайитӀани физкультура тарс, эхиримжи тарс тир. Вичин са дерди-бала кьазни хъфиз кӀан хьайитӀани, аялри им виликай кьуна ахъайда чалда. Тарс гуз тарс. Ахпа квез Сейфи за са шиирни рикӀел хкана, гьамни куь рикӀел хкиз кӀан хиер гайитӀа. Ватандин ЧӀехи дяведин активный иштиракчи хьайи гвардиядин майор, рагьметлу зи буба тир Къазимегьамедов Гьажимегьамедаз 75 йисан юбилейдин вилик бахшзава. Бубадиз. ЧӀехи гъалибвилин 75, чи рикӀ вилелай юбилей къейдзава, чи ветеранрин руьгьдин мурад, къуват рикӀел хкиз дуьньядиз гьакӀ эзберзава. Ви 100 йисан юбилей хьун патал къе кӀамайди квез тек пуд йис тир, чан буба. Хайи вахтни гьисаб кьуртӀа санал къе, ви 100 йисан юбилей жезва, чан буба. Жинжигар хьиз элкъвез виликай хкатиз, шумуд рехер жез вун кьиникай хкатнай. Куь ветеранар чун патал себеб яз, хци жида хьиз душман хура кӀидай. Къарагъ садра, килиг жуван мектебдиз, на кӀвалахай 40 йисуз уьтквемдиз, ви хтулри, птулри кӀелзава зирекдиз, игит кьегьал хьиз ватандиз хтай, буба. СтӀал Сулейманан баркаллу хуьруьнви, Дагъустандай Берлиндиз кьван фейи, чан гьайиф текъвез чаз гъалибвал гайи, машгьурна на ви тӀвар, гьунар чаз, буба. 9 лагьай май дуьньядин зурба сувар, чаз ислягьвилин бине гайи сувар, вун чахъ амач, ви баркаллу багьа крар эбеди яз хуьда рикӀе чна, буба. Абидин Камилов, вун райондин дамах я. Ви зегьметри, ви баркаллу крари машгьурнава ви тӀвар, ви чӀал алай зар. Шарвили хьиз душман хура акъвазна, рехстардин цлал тунай на ви тӀвар. Мектебдани тарсар гузвай муаллим яз, бубавилин тербия гваз хьанай вун. Чи уьмуьрдин къадир чидай алим яз, экуь хатрин нур кьиле алаз ханай вун. Ваз баркалла вуна чӀугур зегьметрай, чун гьамиша ваз буржлу яз амукьда. Сагъвал гуй ваз гьакӀни вири багърийриз, ви 100 йисан юбилейдихъ ацукьдай. И югъ квез тебрикзава, куь вахари, рушари, эбеди яз лув гуй кьилел ислягьвилин къушари. Гаф гузва Нафисат Абусаидоваз. Чухсагъул. Гьажимегьамед муаллимни ятӀани, заз халу лугьуз хуш я. Вучиз лагьайтӀа халуйрикай. Ам зи дидедин лап мукьвал алай мересдин хва я. А гьабурузни чаз чизва, амай виридаз за инал лагьана. Гьажимегьамед халу гьикьван гъвечӀи вахтунда гьикӀ хьанатӀани, етимвилер, ажузвилер, ужузвилер гзаф жезвайди дуьньяда. Амма чавай а кӀвалахар акъвазар жезвач, тӀебиат я. Гьажимегьамед халуди вич ажузвиликай къалурнач. Зун са кардал шад я, неинки гьадакай рахадайла, виридаз хьуй хъсан кӀвалахар. Гьажимегьамед халуди викӀегьвилелди кьил агъуз тавуна, ажузвал тавуна, еке хизан хьана. Хизанда вичин аялриз дуьз насигьат гана. Аллагьдиз шукур хьуй, гьада лагьай тербия кьуна, аялри гьарда вич алай чкадал инсанвилелди чпин хизан кьиле тухузва. Самбар гафар заз чин ийидач, за лугьун ийидач, амайбур за са шиир кӀелда. Гьажимегьамед халу хьтин инсанар дяведин вахтунда гзаф хьана. Гьардаз вичин мукьвади, хуьруьнви, юлдаш кӀвалахдин виридалайни мукьва я. Чазни гьам зурба дамахдай кас я хуьруьн къене. Дамах ийидай кӀвалахар хуьре гзаф ава, инал залай вилик рахай чӀехибуруни лагьана, амай крарикай чун рахазвач. И шиир за кӀелин. Икрамда за зи ватандин игитриз. Къарагъ кӀвачел дяведин цӀу кайибур, жаванзамаз рикӀел къабар хьайибур. ТӀебиатдал чан атанва гатфар я, 9 лагьай май гъалибвилин сувар я. 65 са цифра я, са гаф я, Ватандин вилик куь зегьметар гзаф я. Икрамзава квез гъвечӀида-чӀехида, чун дяведин тӀегъуьндикай хвейибур. Гьи терездал алцумда за куь хуьрерин деринвал, дявед рекье бала квахьай дидед рикӀин серинвал. Къарагъ кӀвачел дяведа хер хайибур, вири эхна чаз азадвал гъайибур. 9 лагьай май ислягьвилин лишан я, гъалибвилин югъ виридаз масан я. Икрамда за ветеранриз, бубайриз, баркалладин таж кьилеллаз къекъвезвай, гуьзел уьмуьр багъишнавай балайриз, гьар легьзедиз, гьар са йикъаз хъуьрезвай. Накьвадизни икрамда за хайи диде Ватандин, ивидалди душмандивай къакъудай. Икрамда за игитризни Ватандин, яру пайдах Рейхстагдал акъудай. Чи игитар, гуьмбетар квез тӀимил я, куь гьар садан тӀвар багьа я, къизил я. Куь Ватандин намус, гъейрат бине я, уьтквемвилин, викӀегьвилин чешне я. Къагьриманар яз дуьньядал атайбур, Гитлер вичин магъарада гатайбур, гъурбатда сур кьисмет хьана тахтайбур, къуй дамахрай куь гьунаррал эбеди. Къарагъ кӀвачел дяведин тӀал такурбур, икрам ая кьилел рехи солдатриз. Ислягьвал хуьх къазанмишай женгера, чи игитар амукьдайвал рикӀера. ЧӀиж ацукьда гатфар бере цуькверал, чигни жеда экуьн кьиляй векьерал. Минет я квез, ислягьвал хуьх чилерал, накъвар тахьуй чи дидейрин вилерал. Эхь, Гьажимегьамед халу, ваз женнет кьисмет хьуй. Белки ви руьгьдиз хабар жеда чна инал вири юлдашри авур гафарикай, ви тӀваруниз авур хайи кӀвалахрикай, валай алакьай гьунаррикай. Вун хьтинбур жеда тек-тек, асландин рикӀ авай эркек. Сулейманан я вун неве, райондин тӀвар тур вине, музейдин кӀвал я чи дамах, чаз кӀани тир Лида бах. Гаф гузва Лидия Мирзеюсуфовнадиз. Чухсагъул, куьне ихьтин чи Гьажимегьамедни рикӀел хкана, ина ихьтин мероприятие тухузвайди. Заз лугьуз кӀанзава, заз Гьажимегьамедни гзаф кӀандай кас тир. Ада юлдаш халун, им чи хала тир. Чун гъвечӀи чӀавалай гила хала тирла физ санал чӀехи хьанвай аялар я, Гьажимегьамедни гьамиша кӀвале авай тир. И чӀехи хьайилани са суварни за пропускать авур туш, гьадаз мубарак тавуна. Гьар сувариз фидай тир Гьажимегьамедни кьилив, пӀирел физвайди хьиз. Гьажимегьамедни акурла заз дяведа пуч хьанвай чи хуьруьнвияр, чи мукьвабур, гьа дяведа хьайи гужар, аламатар, мусибатар вири рикӀел хкведа. Шехь тавуна зун гьанай садрани хтай туш. Гила лугьузва, Гьажимегьамедни тир, ам гзаф викӀегь кас тир. Гьам лап вуч кечмиш жедалди, са къуз фейила, им заниматься жезва. Гьам гьахьтин викӀегь кас тир. Но дяведикай рахайла, ада вилел гьамиша нагъв жеда. Гьада рикӀел гьамиша вуч хтанватӀани, гьана пуч хьайи вичин хтун тавурбур, хквез тахьайбур, чпин балаяр такурбур, чпин дидеяр такурбур, гьабур гьамиша ада рикӀел жеда. Гьажимегьамедни и камера удушья, ам вуч лагьай чӀал я лагьана чна хабар кьуна. Гьажимегьамедни заз последний классда тарс гайиди. За гинда кӀелай тир, ну, последний са кьуд-вад варз хьана зун хтана иниз, гьа арада физкультура тарс хьана. Ахпа чна гьадавай жузадай ман, Гьажимегьамед муаллим, и камера удушья, им вуч лагьай чӀал я? Просто чун аялар я, вот, сакӀани гьахьтин аламат, гьахьтин мусибат жуваз дуьньядал алайди, гьам представить ийиз жезвачир. Гьада 20 аниз камерадиз ракъурайла, цел хизанар санал ракъурай ара жезвалда. Рекьидалди 20 минут жезвалда, и фейи абур удушье хьана кьена куьтягь жедалди. И родительриз аквазва, дидедиз, бубадиз, чпин балаяр гьикӀ рекьизватӀа. Гьада гьабур чаз ахъайна, ахъайдай тир ман. Гила за квез ахъайна и са, и, ам я, ихьтин эпизод. Чун класс вири шехьдай. Гьахьтин кас тир Гьажимегьамедни. Гьада гьикьван шад хьайитӀани, гьадан рикӀелай садрани а дяведа пуч хьайибур алатнач. Гьада хизандин патахъайни зун мягьтел жедай тир. Гьа исятдани мягьтел жезвайди. Гьажимегьамеддиз вичин кӀвалин къене, вичин юлдашдикай, вичин балайрикай, вирида гьадаз ийидай гьуьрмет, гьадаз гудай къимет. Гьамиша гьабур кӀвализ фин квазди алайди еке портрет. Гьанал ацукьна Гьажимегьамедни амачтӀани, исятдани 9 майни отмечатьзавайди. Амма и суварни отмечатьзавайди. И Гьажимегьамедни хизандин юкьва авайди хьиз авайди. Ма гила вучда, кьисмет хьайибуруз гьанра хьана сурар, ина хьайибуруз ина хьана, Гьажимегьамедни чакъай къакъатна. Ну, гьам чи рикӀера гьамиша амукьда. Чна гьамиша гьадаз гьуьрмет ийиди. Чна гьам кьенва лугьудач. Мад чаз дявеяр такуй, я Аллагь. Чи балайриз дяве лугьудай шей такуй. Куьн вири сагъ-саламат хьуй. Дуьнья ислягь хьуй. Чи жегьилар, чи умудар, куьн чи дамах, пайдах хьурай. Къеледихъ хьиз югъунва чун, гьамиша куьн уях хьурай. Нубатдин гаф гузва Азиз Абдуллаеваз. Чаз виридаз чизвайвал, къенин мярекат чна бахшзава чи хуьруьнви, чи рикӀ алай виридаз инсан Гьажимегьамед муаллимдиз. Приурочена я и мярекат к 23 февраля. Как мы знаем, в этом году мы также отмечаем 75-летие Великой Победы в Великой Отечественной войне. А что касается Дагестана, хотелось бы пару слов сказать о Дагестане, о дагестанцах, которые внесли очень большой вклад в дело победы. В 41-м году численность населения Дагестана составляла 1 миллион 200 тысяч человек. Из них примерно более 100 тысяч стали участниками войны. Дагестанцы участвовали практически на всех фронтах, во всех родах войск. И их подвиг, конечно же, отмечен высокими правительственными наградами. Более 50 дагестанцев удостоены звания Героя Советского Союза. Семь человек стали полными кавалерами орденов Славы. Конечно же, много из них не вернулось с фронта. Участником Великой Отечественной войны был и мой дедушка Абусаид Ахмедович. К счастью, он вернулся, умер в 80-м году. Что касается именно нашего села Ашагастала, 200-дахъ агакьна фена чи хуьряй дяведиз инсанар, абурукай 130-дахъ агакьна хтанач. Ну, цифры разнятся там, 128, 130, по-разному лугьузва. Хтун тавурбур арада за йикъара как раз Сталинградский битвадиз посвящённый са тарсни тухвай тир. Йикъара как раз гьанал Лида учительницани, гьаман алай тир гьанал, гьаман шалан, гьаман рахай тир гьанал. Чи знаменитый, чи земляк, Гомер 20 века Сулейман Стальскийдин гада Мусаиб Стальский. Гьаман хтанач, адан муькуь чӀехи стхан хтанач. Къуй чпиз рагьмет авуй Аллагьди. Сталинградский битвада как раз под Сталинградом умер, погиб, вернее, Мусаиб Стальский. Конечно же, эта победа досталась огромной ценой. Благодаря мужеству и стойкости советских солдат, в том числе, конечно же, мужеству советского народа в целом. Как мы знаем, такие качества, высокие качества мужчины, как стойкость, мужество, они воспитывались во все времена на хороших примерах выдающихся людей, личностей. В частности, таким примером для нас, на мой взгляд, я думаю, вы со мной согласитесь, является наш земляк, гвардии майор Гаджимагомед Казимагомедович. Гьажимегьамед муаллим заз гъвечӀи чӀавалай чида, хъсан чида, чаз гьада пятый, шестой классра авайла, вуна Рагьмана кӀвалера авур КӀутӀал школа алай тир, чаз гьада физкультура тарсар гайиди. Ана спортзал авай тушир гьа вахтунда, марф къведай ихьтин чӀуру гьалчӀай йикъара чаз гьада тарсар классда тухудай тир, чна адаз вопросар гудай тир, зарафатарни ийидай тир чна, Гьажимегьамед муаллим, шумуд немс кьена лугьуз. Ада чаз, конечно, более всерьёз воспринимал наши вопросы, пытался на них ответить. Хъсан интересный рассказар ийидай тир ада. И рекьидал са тӀимил кьван йисар амаз, гьам часто ина Рамазан муаллимди кӀвализ фидай тир, чи школадин виликай. Чаз садрани салам тагана фидай тушир. До последних дней своих а касдиз чувство юмора амай, духни амай гьадаз итимвилин. За чиз, гьам, как говорят, есть такие слова: герои не умирают. Действительно, пока они в нашей памяти, в том числе Гьажимегьамед муаллимни рекьидач. Къуй вичиз Аллагьди регьмет авуй, гьам хьтин амай хтун тавур дявера маса инсанризни, я Аллагь. Куь чанар сагърай виридаз. И мярекат арадал гъайи в лице директора вирида чанар сагърай. Песен ещё не написанных сколько? Скажи, кукушка, скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, гореть звездой, звездой, звездой. Солнце моё, взгляни на меня, мимо. Моя ладонь превратилась в кулак, превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Если есть порох, дай огня. Вот так. Кто поёт по свету одинокому? Смелые, да смелые губы сложили в поле, сложили в поле, в бою, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме, да с твердой рукой в строю, в строю, в строю, в строю. Солнце моё, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак, превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня, дай огня. Вот так. Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь, встречаешь? Ответь! Хорошо с тобой, да плохо без тебя. Голову на плечи терпеливые, по плеч, по плеч, по плеч, по плеч. Ты, солнце моё, взгляни на меня. Моя хва, Ватандин хва, Ватандин хва, хайи чилиз вафалу, хьунухь патал вунни мукьва, зегьмет чӀугур сафалу. Уьмуьрдин рагъ, уьмуьрдин рагъ, халкь паталди кузва зи, бахтлу хьуниз аранни дагъ, за чанни кваз гузва зи. Диде Ватан хуьз гьамиша гьазур хьухь, чан рухваяр, Ватан патал чан багъиша, азиз вахар, стхаяр. Как тебе сказать, что я люблю? С ветром за руку молчим одному. Хочешь, будешь спать, а я сплю. Близко над звездой мечту свою дарю. Гьуьрметлубур, къенин чи мярекатдал Гьажимегьамед бубадин хтулар, гьакӀни чи школада аялриз чирвилер ва тербия гузвай муаллимар Жаклина Рамазановна ва Анжела Казихмедовнани атанва. Исятда чи аялри гьабуруз суалар гуда, гьабур чпин бубадин уьмуьрдикай вуч гьихьтин делилар, малуматар чизватӀа чи балайриз суьгьбет ийида. Жаклина Рамазановна, куь тухумдиз гьихьтин адетар авай? Чухсагъул суал гайидай, лап хъсан суал я. Гьелбетда, вири тухумриз хьиз, чи тухумдизни хъсан адет ава. Чун гьар 9 лагьай майдин сувариз чи бубадин, регьметлу бубадин кӀвализ фена, гьана сувар къаршиламишзава. Гьаниз вичин аялар, хтулар, птулар, къуншияр, мукьва-кьилияр къведа. Ва ибурулай гъейрини райондай багьа мугьманар, республикадай, ТОКС-дай аялар къведа. Ибур вирида атана, бубадиз мубаракар авуна хъфида. Атай мугьманриз бубади, чун адалай мягьтелни жеда, вичи манияр яда. Ада рикӀел гьикӀ аламукьзавай тиртӀа, манияр вири хуралай чун аламат жеда. Ада «Катюша» мани яда рикӀ алаз, «Священная война» мани яда, «Тёмная ночь» мани яда. Атана ихтилатрилай гуьгъуьниз и маниярни яна атай мугьманриз. сувар давамар хъийида. Чун гилани, буба рагьметдиз фенватӀани, чна гьа чи адет чи арадай акъудзавач. Гьар сувариз чун гилани физ, кӀватӀ жез, гьа гьакӀ иштирак ийиз, шикилни ава ихьтин еке, гьа шикилдин кӀаник акъвазна, бубадин экуь къамат рикӀел хкизва, гьадан ихтилатар рикӀел хкиз, физ сувар мубаракзава са гафуналди, гьам вуч чан аламачтӀани вичин руьгьдиз. Чаз чи буба гзаф кӀанда, гьакӀ хьайила чна гьам чи рикӀелай садрани алуддач. Гьа гьакӀа давамарда чна чи сувар гьар сувариз физ. Анжела Казахмедовна, Гьажи Мегьамед бубади куьн хтулар яз квез гьихьтин насигьатар гудай? Чухсагъул, я Аллагь, и суал гайидай, лап гзаф хъсан суал я. Чи кӀвалерни чи бубадин кӀвалер мукьвал алайди я. ГьакӀ хьи, гъвечӀи чӀавалай кьулухъ чун гьамиша бубадин кӀвализ фидай тир, бубадиз куьмекар гудай тир. Шуьмягъ кӀватӀиз, пӀини кӀватӀиз. Бубади ахпа чун ацукьарна вири хтулар, чаз акьуллу тарсар гудай тир. Гьамиша лугьудай тир чаз бубади: жан балаяр, чӀехи-гъвечӀи чир хьухь, чӀехибуруз гьуьрмет ая. Садрани масадаз чӀуру кӀвалах ийимир. Гьамиша алахъа хатур-гьуьрмет ийиз. Гьа икӀ чна чи аялризни, гьа и мектебдани жуван аялризни гуз алахънавайди я, гьа бубади чаз гайи дуьз тарсар чна чи аялризни гуз алахънавайди я. Ахпа бубади чаз, зи рикӀел хквезва исятда, гьамиша жибиндай акъудиз са шей гудай тир, гьамиша ширинлухар авай тир бубадин жибинда, къайфетар гудай тир. Зун бубадиз гзаф кӀандай тир, заз гьамани гзаф кӀандай тир, заз акъудна пулни гудай тир бубади вичин жибиндай. Ахпа гьакӀ хьи, чаз бубади гьамиша акьуллу тарсар гудай тир. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и мярекат тухвай чи муаллимризни, аялризни, атай мугьманриз. Куь виридан кӀвалера шадвилер, бахтар, берекатар, гьуьрметар хьуй. Къуй чаз дявеяр такурай. Кьейибуруз виридаз регьмет хьуй, амайбурун виридан чанар сагърай. Куь кӀвалера виридан шадвилер хьуй, чан сагъ хьуй. Кьуьзуьвилиз ая гьуьрмет, ватандин чир хьухь къимет. ТӀалабзава, хьурай квез кьин, такурай мад дяведин чин. Дяве чаз мад такурай, хуьр манидив ацӀурай, сагърай чи кьегьалар, багъишай чаз бахтавар къар. Къуй чи дуьньяда ислягьвал, садвал, абадвал хьурай. Рамазан муаллим, са суал гун хъийин квез. Гьажимегьамед бубадиз райондин патай куьмекар гудайни, иллаки Нариман Шамсудиновичан патай? Дугъриданни, инал къейдиз кӀанзава заз, гьар сувариз Нариман Абдулмуталибов Шамсудинович вичин аппаратда кӀвалахзавай са десте юлдашарни галаз Гьажимегьамед бубадин кьилин кӀвализ къведа. Адан гзаф рикӀ алай тир адан. Лугьун лазим я, гьакӀни чи Дагъустандин народный, абур халкь собраниедин депутат Мегьамедов, значит, гьам хквезва. Ва гьакӀни гзаф юлдашар, Думадин депутат хтанвайди иниз, ахпа стха, адаз еке куьмекар гьихьтин, бес гьадан тӀварцӀихъ галаз, гьадан тӀалабай яшамиш жезвай, вуч яшамиш жезвай улицада къир цана. Гьадан кьул яна гьа кӀвалера яшамиш хьайи. Бес ибур чи рикӀелай алатдани, гьам чухсагъул гьа Нариман Шамсудиновичаз, гьам гьамиша рикӀел хкизва, чизвайди гьадаз гьам, чан сагърай куь виридан, чухсагъул. Гьа иналди, гьуьрметлубур, 23 лагьай февралдин къаршидиз кьил ганвай мярекат акьалтӀарзава. Заз мад сеферда къе чи мярекатдал атанвай мугьманрихъ сагъ чан, кӀубанвал, викӀегьвал, хизанра бахт-берекат хьана кӀанзава. Чун ислягьвилин терефдарар я, чаз садрани мад дяве такурай. Иштирак авурбуруз виридаз чан сагърай, сагъ хьуй, агалкьунар хьуй, сагърай куьн.